Üsküdar kalası, İdrişi Serik, Ola Kazakstan partiyasını koldap, sonu aratıp, halka büyük nasihat yürümeye getirmiş. Sizlerge, Ola Kazakstan partiyasının büyük nasihat yürümeye getirmişler. Sizlerge menleri rekvizitlerini istat etmeyi karanızlar. Yürümeyizler. Мына бизнин болашагыбызга медицинада окуу орундарында тегин болууна, мына балдарыбыздын болашагына койдуганыбызга, мына кымбатчылыктын баарын токтотууга болгон арыгыбыз сел жаткан нерсеби ой. Жаңадан ачылган партия бул. 100 миңдан адам басып өзүбүздүн кана карапайым калкка жиналган. Мына өкмөттөн итерип отурган адамдар эмес, ставленияде коюп отурган адамдар эмес, өзүбүз келет. Баарыбыз карапайым жумушчулар, карапайым сиздер сыяктуу өзү мындай керлер менен эмгектер табып жүргөндөр. Сол. Қосылыңыздар, қолдаңыздар, араласыңыздар, интерес құрыңыздар бәрін. Это наш партия, новая, Алдап Қазақстан, который... Ставьте только две штуки, не надо. Нет, это подносе. Считайте, это подносе. Считайте, интересуйтесь, киоркоте, какие нужны мои. Это наше будущее. Партиясы болгон биздин болошагыбызга сиздердин жаштарыңыздын болошагыңызды көздөн көрбөсүздөр го азыр кандай кымбат чыкты кыйлар билимес эмне каналдарга кирсеңиздер баары түшүнүктөр түшүнүп айтып берет уже интернет аркылуу жайбы алла ыраазы болсун Қазақстан партиясы жаңадан ашылып жатқан қазіргі мына қымбатшылыққа қарсы өзіміздің істеп жатқан Назарбаевтың жүйесінің істеп жатқан амалдарына қарсы болған оларды мына ана жерде телеграм немелеріне бәрі жазылып тұр адрестері бәрі қолдаңыздар, хабарласыңыздар, жастар сіздердің болашақтарыңыз. Қазақстан партиясы жаңадан ашылып отыр. Сіздің қолдаңыздар, болашағымыз, немереміз, балаларымыздың болашағына арналған партия. Жемқорларға қарсы шетелге кетіп жатқан ұрылар бар, ақшамыздың бәрін қайтару үшін сөз айтқан нәрсе. Қолдаймыз. Аман, алла разы болсын. Қазақстан партиясы.